Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Qadirun artinya yang kuasa. Maka mustahil yang lemah. Dalilnya yaitu dalil sifat kudrat adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa, dan lagi besar pengharapannya kepada-Nya dengan memberi segala nikmat kebajikan pada-Nya adanya. Alhamdulillah, hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita dengan berkat taufik hidayah Allah. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Dan kita masih lagi mempelajari sifat 20, mempelajari ilmu nang paling penting sebenarnya di dalam agama kita. Ilmu nang menjadi pondasi di dalam agama sekaligus pondasi di dalam kehidupan kita. Nang di atas pondasi inilah berdiri agama kita, di atas pondasi inilah seharusnya kehidupan kita. Nah, yaitu pondasi ilmu tauhid ngarannya. Nabi kita kurang lebih 13 tahun. Nah, itu isinya menguatakan iman, memantapakan iman ini, maulah pondasi. Dan kemudian nang lain-lainnya pembangunannya itu sekitar 10 tahun kemudian. Nah, jadi di Makkah itu beulah pondasinya. Kuat pondasinya, hanyar bangunannya. Jadi nang penting pondasi dahulu kuat-kuat. Jadi amunnya kita lihat misal tadi 13 tahun pondasi, 10 tahun bangunan, talawas beulah pondasinya pada beulah bangunan. Artinya dari pondasi nang dibangun Nabi itu nang kuat itulah maka bangunan itu bisa cepat jadinya. Nah, bahkan kena dilanjutkan lagi oleh sahabat-sahabat Nabi. Nah, lalu majulah agama Islam. Nah, jadi kaya itulah jua kita di dalam kehidupan kita masing-masing. Nah, nang penting banar ini pondasi iman ini dahulu kita kuatakan. Lalu agama kita kena jadi bagus. Kaya itulah kena kita mendidik anak-anak kita, mendidik bagi guru murid-murid. Iman ini nang paling penting dahulu. Amunnya sudah kada bapondasi, lalu kita bangun bangunan nang kaya apa haja bagusnya, satumat runtuh. Jadi pondasi itu nang utamanya tadi adalah tauhid. Nah, buah nang pertama daripada tauhid itu adalah akhlak. Jadi makanya ujar guru bahari kaya itu, amunnya handak diringkasakan aja jar sidin pambicaraannya nah, 13 tahun itu isinya tauhid lawan tasawuf. Gitu. Lalu 10 tahun itu isinya fikih. Nah, itu amunnya handak diringkas kurang labihnya aja tuh kaya itu tuh kisahnya tuh. Jadi tauhid lawan tasawuf dahulu, karena setiap tauhid itu akan membuahkan tasawuf sebenarnya tuh hasilnya. Jadi ada ilmu tauhid itu membuahkan hal-hal itu sifat hati. Dan tasawuf kena hanyar hasilnya daripada ilmu lawan hal tuh hanyar kena amal. Dan hanyar kena melaksanakan napa nang disuruh, menjauhi napa nang dilarang, itu kena fikih. Jadi fikih tuh sabujurnya kalau di dalam prakteknya tuh tadudi kaya itu tuh. Artinya sampurnanya itu apabila bagus fikih itu apabila tauhid dan tasawufnya bagus, otomatis kena menggiring fikihnya bagus. Kan walaupun amunnya kita belajar kalau kita tiga macam nih, tauhid bedahulu, hanyar fikih, hanyar tasawuf, karena memang parlu untuk ibadah itu fikih tapakai kaya itu nah. Cuma sebujurnya kada sampurna lagi fikih itu tanpa tasawuf. Nah, contohnya nang kita pelajari hari ini, kita mempelajari qadirun. Qadirun itu sebenarnya adalah kalaziman ngarannya daripada sifat kudrat nang sudah kita pelajari tadahulu. Jadi sebenarnya kada berbeda kaya itu tah pelajarannya dengan pelajaran kudrat. Jadi cuma bedanya secara ilmu banar aja bahwa ini kudrat itu sifat ma'ani ngarannya, malazimakan sifat maknawiyah qadirun, kaya itu aja. Secara arti sama aja, yaitu Allah kuasa. Nah, jadi kayaknya secara ilmunya sama aja, dalilnya sama aja, amalannya kurang lebih aja jua, kaya itu tuh lah. Nah, jadi sekadar kita maulang-ulang banar aja lagi. Jadi qadirun artinya yang kuasa. Kalau kudrat dahulu artinya kuasa. Jadi kaya inilah seterusnya kena muridun yang menentukan. Itu diambil daripada iradat menentukan. Jadi kena kurang lebih aja. Dan cuma bagus aja kita ulang-ulang ini untuk mengingat-ingatakan, menguat-nguatakan. Qadirun artinya yang kuasa, maka mustahil yang lemah. Nah, sudah kita pelajari Allah Ta'ala kuasa. Arti kuasa itu kawa, bahasa kita tuh kawa, bisa. Kawa maadaakan nang kadada atau mahilangakan nang sudah ada atau merubah dari sesuatu kepada sesuatu nang lain. Nah, kaya itu, itu kuasa. Jadi artinya asalnya kadada lalu jadi ada, atau bentuk ada lalu dihilangakan, atau dirubahnya nang sudah ada jua cuma dirubah ke bentuk lain. Itu nang kawa itu nah, nang kawa merubah-rubah, memindah-mindah tadi, itu Allah tuh. Nang baisian kudrat makalahan gitu. Dan kadada nang baisian kudrat kecuali Allah. Ya kalau lah, nang lain ini lemah. Jadi bahkan bisa aja nang lain ini cuma bukti kudratnya Allah. Jadi nang lain ini bukti kuasanya Allah. Jadi walau misalnya kita nah, model kaya ada kabisaan baulah napa misalnya tah, sabujurannya kada kita nang bisa baulah, Allah Ta'ala nang baulah. Baulah banyu teh. Baulah banyu teh, ujar. Aku bisa baulah banyu teh. Banyunya siapa nang tukang ulah? Allah Ta'ala, ya kalau lah. Tehnya pang? Allah Ta'ala jua. Nang pohon teh atau daun tehnya atau siapa baulah? Allah, ya kalau lah. Gulanya pang? Dari tebunya, manisannya siapa baulah? Allah jua. Tapi aku tukang campur ja. Tangannya pang siapa nang baulah? Allah Ta'ala jua. Tanaganya pang? Allah Ta'ala jua, ya kalau. Nya aku bisa maukur ukurannya nang sadang. Nah, kabisaannya itu, kecerdasan otaknya siapa nang baulah? Allah jua. Nang memberi ilmunya pang? Allah jua. Kan jadi sabujurnya Allah Ta'ala aja, kita ini kadada kabisaan apa-apa. Kita ini lemah. Kita ini lemah. Sabarataan ini cuma bukti Allah, bukti adanya Allah. Cuma kadang-kadang karena kada tahu sifat 20 atau kada kuat sifat 20, itulah nang belaluan rasa bisa macam-macam. Rasa bisa baulah ini, bisa baulah itu. Palui, kisah Palui dulu lah. Palui kisahnya ini jadi kepala desa, jadi pembakal. Lalu imbah itu ada program pemerintah zaman bahari itu. Kebetulan ada beberapa kepala desa itu nang dibawa ke Jepang. Oh, jadi kaya itu. Salah satunya tadi nang tabawa itu Palui. Tapi tapilih jua taumpat kaya itu tadi antara beberapa kepala desa se-Indonesia ta. Walaupun mungkin ada bupati dan sebagainya. Cuma ini kisah benar aja pang nah. Kisah di Banjarmasin Post. Walhasil kisahnya bulik di Jepang tadi malihat situ ya kalau lah kemajuan-kemajuan anu nih Jepang sudah. Lalu bekisah, bekisah nih lawan abah sampai ke rumah. Bah, ujar kaya itu. Jepang tuh bah hebat banar, ujar kaya itu. Kaya apa tuh, jar nang abah. Gatah bah nang pian turih tah. Itu sakalinya imbah dimasukakannya ka masin, itu kaluarnya jadi ban. Ban motor tuh nah. Kan, itu hebatnya. Wasi bah ai, besi dimasukakannya, itu kaluarnya jadi motor. Nya napa haja macam-macam tanda tah. Itu iwak dimasukakannya, itu kaluarnya jadi sardin bakaleng-kaleng. Nah, apakah lagi punya harat banar tadi masukakan ini kaluar ini, masukakan ini kaluar ini. Ujar nang abah, harat aku jua Lui ai, ujar nang abah. Aku urat aja Lui nang kumasukakan, ujar nang abah. Kaluarnya ya ikam nang pintar pandir nitu aja. Nya asa muar nah abah nih munnya kahaharatan Palui pandir tuh. Jadi aku urat aja sini. Ikam nang pintar pandir nitu hasil urat masuk tuh. Sunyi Palui pahabisan nitu. Ya sabujurannya tadi kita kada ingat bahanu tuh bahwa Allah nang hebat tuh, kada ingat kaitu Japangnya tuh ti ulahan Allah, kaitu kita maingatakan tuh. Jadi kada usah kita terkagum-kagum dengan Jepang, kada usah terkagum-kagum dengan Amerika, ya kalo lah. Bahkan abahnya Palui tadi gin kurang labih aja jua tuh, kadanya nang saurang pang nang maulah Palui tuh, Allah Ta'ala jua nang baulah pulang, sama ai sabarataan. Ya cuma sakadar tadi kadang-kadang sakadar maingatan bahwa bahanu kada ingat kita tuh bahwa nang kuasa itu Allah. Lalu asa saurang tadi tamasuk anak tadi, coba lihat aja anakku saling pintaran, saling bungasan macam-macam tuh, asa saurang, padahal saurang kada bisa baulah. Tangannya bisa lah kita baulah, kukunya sabila sabuting aja kada bisa baulah, rambutnya sabuting kada bisa baulah. Kujak-kujak kada kakaruan banar ai, Allah menjadiakan sangkan saurang. Jadi qadirun, Allah nang kuasa, maka mustahil yang lemah. Dalilnya yaitu dalil sifat kudrat adanya, artinya sama aja tadi, makanya jar ulun ini sakadar kalaziman daripada sifat kudrat yaitu qadirun. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa dan lagi besar pengharapannya kepada-Nya dengan memberi segala nikmat kebajikan pada-Nya. Dan lalu makanya pulang tu lah tadi ujar ulun kalo bahwa tauhid itu seharusnya buahnya akhlak. Tauhid itu mahasilakan tasawuf. Jadi sebagai contoh di sini, nah itu seharusnya jar urang nang sudah tahu bahwa Allah Ta'ala nang kuasa, maka timbul di dalam hatinya sifat takut dan harap. Itu khauf dan raja itu akhlak, itu pandirannya tasawuf itu. Atau kalau nang kita nang tadahulu, atau nang tadahulu kudrat, coba lihat kita ulangi sedikit. Kudrat, kuasa, itu di bawahnya, artinya kuasa maka mustahil lemah. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Nah, ini "Innallaha ala kulli syai'in qadir" ini dalil bagi qadirun, sama aja tadi telah jadi itu jua. Napa dalilnya qadirun? Ya, "Innallaha ala kulli syai'in qadir" kaya di kudrat jua sama. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap suatu yang amat kuasa. Nah, kalau di situ amalannya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tawadhu, tiada takabur, membesarkan diri, dan banyak takutnya pada Allah Ta'ala. Jadi sabujurnya sama aja tadi, cuma nang di sini ditekanakan takabur lawan buangi takabur diganti dengan tawadhu. Ada nang di sini takut dan harapnya nang dian. Padahal iya aja ta, buah daripada orang nang meyakini bahwa Allah Ta'ala beisian kudrat itu adalah pertama inya tawadhu, kada boleh takabur karena kada saurang pang nang harat kada ta. Kemudian kena takutan lawan Allah karena biar nang kaya apa haja hebatnya munnya dicabut Allah Ta'ala, kuasanya mencabut. Tapi kita sekaligus jangan putus asa supaya kita tetap berharap lawan Allah, inya Allah kuasa aja. Itu buah daripada ini, dan ini penting banar nah, akhlak-akhlak nang ditimbulakan. Jadi jangan sampai kita itu sekadar, jangan sampai kita itu sekadar percaya Allah bersifat dengan sifat-sifat tersebut, tetapi kalazimannya itu, nah, artinya akhlak-akhlaknya itu supaya kita usahakan. Dan sebagai contoh misalnya itulah takabur. Itu bahayanya saling ganalan. Takabur tuh bahayanya saling ganalan. Urang nang katika mati, katika seseorang mati membawa sifat takabur, itu kaya bigi sasawi. Nah, yang lebih bigi sasawi itu bigi minyak nang diundi-undi tuh, nang diuntuk lah. Halus banar ta. Ya tuh kada kawa masuk surga. Kan halusnya, apalagi nang ganal kaya apaan? Kaya gunung. Nang halus itu aja kada kawa masuk surga. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu khardalin min kibrin. Kada masuk surga, ujar Nabi, orang nang di dalam hatinya ada sebesar bigi sasawi tadi tah, bigi minyak daripada takabur. Artinya napa nah? Masuk neraka dahulu. Kecuali kena habis dibanam di neraka itu, maka siapakah nang kaya bigi sasawi tadi hanyar habis tah? Amunnya hakun habis jua, nya kada hakun habis, salajur tu di neraka. Nah, itu berbahaya banar. Dan nang kawa mahilangakan sifat takabur nih napa? Supaya jangan ada di hati kita nih takabur. Jawabannya adalah ilmu, keyakinan kita bahwa Allah nang kuasa. Nah, itu salah satunya tadi tuh. Jadi dengan kudrat, dengan qadirun, itulah kaina nang akan membuangi sifat takabur di dalam hati kita. Maka rata-rata kita manusia ini ada baisian takabur itu. Kanapa nah maka kita nih rata-rata nih barataan nih ada aja baisian sifat takabur? Karena kita ini ada aja baisian, barataan urang musti diberi Allah kalabihan. Likulli syai'in maziyah. Setiap orang diberi Allah kalabihan, tetapi kadang-kadang kita salah menanggapi, salah menyambut kalabihan itu, lalu maulah kita sombong. Padahal Allah memberi kalabihan bukan untuk sombong. Nah, kaya itu. Nah, jadi makanya sabab-sabab sombong itu kan banyak, sabab-sabab takabur tuh. Amunnya kada sabuting, sabuting, kada sabuting, sabuting, ada tuh di diri kita. Nah, di antara penyebab sombong itulah ilmu. Itu penyebab sombong. Nah, maka makin banyak ilmu, makin besar kemungkinan sombong. Maka kita wajib menuntut ilmu. Maksudnya tuh kayaknya kayak itu. Ketika seseorang baisian ilmu, lalu takumpul, taparak lawan orang nang kada beilmu, itu mudah banar timbul sombong. Karena arti sombong tadi merasa diri kita lebih baik, lebih mulia, lebih tinggi derajatnya daripada orang lain. Itu aja tah. Maka dasar bujur, aku beilmu, inya kada. An balaluan asa baik saurang aja, asa mulia saurang, ya maka kada boleh. Jadi beilmu disuruh, takaburnya nang kada boleh, sombongnya kada boleh. Ibadah kaya itu jua tuh, ibadah itu mudah banar maulah urang sombong. Ketika seseorang rajin baibadat, lalu kaina takumpul lawan urang nang kada baibadat, apalagi inya maksiat aja pulang, itu mudah banar timbul sombong. Maka kada boleh tadi sombongnya tah. Amun kaya itu jangan baibadat lah, kada boleh pulang kada baibadat. Jadi kita beilmu disuruh, ibadat disuruh, sombongnya nang kada boleh. Jadi kaya apa maksudnya am? Nah, orang nang tahu sifat 20 ini, nah, orang nang memahami qadirun atau kudrat inilah, bahwa nang jadi aku beilmu tuh bukan karena aku nang hebat, tetapi nang baulah kecerdasan aku, otakku, Allah. Kemudian pulang nang memberi taufik hidayah, memberi paham, membukaakan dadaku jadi paham ilmu, Allah. Amunnya dicabutnya, hilang pulang. Berapa banyak orang nang beilmu, lalu hilang ilmunya. Bahasa orang bahari, sabilah urat aja disulisihakan Allah Ta'ala, hilang am ilmu. Artinya tatawa saurangan balaluan kata napa apa, gila tuh artinya tuh, ya kalau lah. Artinya bukan kita nang hebat saalim apapun kaytu. Dan ibadah kaya itu jua tuh pulang tuh. Ibadah itu semata-mata taufik hidayah Allah. Amunnya Tuhan tuh mamaling hati kita tuh ampih dibarinya. Nang hari ini paibadat, isuk jadi ahli maksiat, gampang banar bagi Allah. Jadi jangan sampai tadi, walau kita baibadat, bilanya sudah tahu ini bukan karena aku, ini ngarannya taufik hidayah Allah, dan gampang Allah handak mencabut, timbullah takutan. Nah, timbullah di situ tadi, hilanglah takabur. Nah, jadi napa caranya tadi? Cara mengatasinya ini kan kembali kepada ilmu, kepada ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid ini penting banar tadi. Dan untuk membuangi akhlak-akhlak nang kada baik, sekaligus kaina untuk membawa, untuk mendapatkan akhlak-akhlak nang baik. Di antara penyebab takabur nang lain, napa nah? Nang banyak banar jua urang takabur. Nasab. Nah, ini hati-hati jua tuh lah. Jadi di antara salah satu penyebab takabur, sombong, nasab. Nasab itu artinya napa? Katurunan. Nah, baisian kita itu katurunan orang-orang nang mulia. Nah, barang aja pejabat kah? Datunya nih, presiden, raja, darah biru, atau wali, ulama besar, urang mulia, bangsawan, napa-apakah lagi itulah. Pejabat tinggi, mantri, napa-apakah. Walhasil, mudah banar itu menyebabakan sombong. Jadi maksudnya jangan sampai kita walau beisian keturunan mulia, walau kita ini daripada keturunan orang mulia, jangan sampai maulah kita sombong. Bagus saja tadi tuh, itu nikmat disyukuri. Ada bahari lah orang sombong itu di zaman, kada ingat ulun di zaman Nabi siapa kaytu. Nabi Sulaiman atau Nabi Daud gitu lah. Ada orang bapandir dengan sombongnya nang katurunan ini. Tahulah ujar bubuhan ikam ni, aku ini anak si anu nang terkenal tadi tuh. Bin si anu, bin si anu, ni terkenal haja barataan, urang-urang hebat haja tuh. Sampai sambilan disabutakannya tuh, nang kasambilan, datunya nang kasambilan. Jadi bin si anu, si anu, si anu, si anu, sampai sambilan. Dengan sombongnya tadi tuh membanggakan nasabnya. An lalu Allah Ta'ala menurunkan malaikat mamadahakan lawan nabi di zaman itu, padahakan lawan si pulan nang sombong dengan nasab tadi tuh, bahwa nang sambilan itu nang disabutnya tadi, nang dibanggaakannya tadi, kasambilannya urang naraka. Jadi kadang-kadang rasa hebat banar, padahal nang dibangga-banggaakannya tadi urang naraka barataan, dan inya nang ka-10 masuk naraka jua. Nah, itu tuh, itu bangga banar tadi, anak raja ini, bin raja ini, jaka misal nih, misalnya ada raja, raja napa, ya Allah, raja nang kasatu, ini nang kadua, nang katiga, gelarnya ada kalo nang kaya itu, aku nih nang ka-10, ujar kaya itu. Iih, amun nang bubuhan pasik barataan, bubuhan nang ahli maksiat, sakadar darah biru bangsawan tadi tuh napa ada. Ini seandainya, tulah seandainya wali, aku nih abahku wali, kaiku wali, datu wali, misalnya, ya tuh kada pantas dibanggaakan, nang wali siapa, ujar urang. Ikam pang, aku kada pang, jar. Nah, kaya itu tadi tuh, jadi kada pantas banar itu. Apalagi dengan inilah nang mamisah dengan sombong itulah. Nang wali-wali tadi inya ka surga barataan, saurang nang manyombongakan nang wali tadi, saurang nang kada masuk surga. Nah, jadi kada pantas. Malah seharusnya urang nang kaya itu tadi supan. Supan bakisah, supan bapadah, aku ini katurunan-katurunan nang hebat-hebat, saurang napa. Nah, nyata. Jadi sombongnya itu aja sudah mamisah inya daripada nini datunya tadi tuh, daripada nenek moyangnya nang saleh-saleh. Karena urang bahari, kalau inya bujur, nih asal bujur aja nih lah. Asal bujur aja urang alim, urang saleh, pasti tawadu. Asal bujur aja, amunnya ada tuh, ada bujur-bujur urang alim, urang saleh, itu pasti tawadu. Adapun katika kita ada malihat urang alim, lalu sombong, lalu marasa hebat, itu kabanyakannya, kabanyakannya sabanarnya urang itu bukan sabanar-banar alim, tatapi kaliatannya banar haja alim, rupanya banar haja alim, padahal kada alim. Nah, itu tuh lah. Karena ilmu itu ujar urang bahari kan kaya banih. Makin baisi makin tunduk, makin baisi makin tunduk, makin hibak isinya makin tunduk. Ada nang cagat tuh, napa bahasa kita? Kapang. Itu. Cumanya karena di zaman wayahini urang kada tapi tahu mambedaakan lagi nang alim lawan nang kada alim tuh. Kita ini kan ujar Nabi nih, kita ini berada di satu zaman, saya'ti 'alan nas, 'ala ummati zamanun katsirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu. Akan ada kena satu zaman, di zaman itu banyak itu khutaba, banyak itu pancaramah. Qalilun ulama'uhu, sadikit ulamanya. Ulama tuh sadikit banar. Di manakah adanya ulama? Nang banyak ini cuma sakadar khutaba ngarannya, bisa caramah, bisa napa lagi, pidato, bisa makhutbah, bisa tausiah, ujar ngarannya tah. Tapi kada alim. Kan karena inya kada tahu tapi inya membedakan, bisa hafal sabuting dua buting ayat, hafal sabuting dua buting hadis, sampaiakan ka lain, dikira urang ulama sudah, dipanggil urang ustad, dipanggil urang tuan guru, dipanggil urang kiai, kaitu. Padahal ulama tuh jarang banar ada kaitu tuh. Makanya kita pertama jangan katuju mangaku-ngaku ulama dahulu tuh. Jangan merasa kita ini urang alim, kita ini jahil. Urang alim tuh memang ada tapi jarang banar adanya. Kan syarat urang alim lah, syarat urang alim dah. Nomor satunya aja utaknya harus cerdas. Ya kalau lah itu berarti misal urang merasa aja aku ini kada pintar, maka jadi ulama lah. Inya kada tahu jua pang ukuran cerdas kada cerdas tuh, banu asa pintar aja parasa. Kan lan napa ujar Sayyidina Ali tuh ada di dalam Ta'limul Muta'allim tuh. Lan tanalal ilma illa bisittatin. Ya kalau lah, kalian tidak akan mendapatkan ilmu kecuali dengan enam syarat, jar. Artinya kada mau jadi urang alim kecuali ada enam syarat. Ini saurang kada ada baisian sabuting-buting misalnya enam syarat tah. Nang pertama napa nah? Zaka. Zakaun itu urang alim itu syaratnya memang harus cerdas, harus pintar. Ini mulai sakulah aja bilang kakari kada naik aja bahari tuh. Cumanya gurunya muyak banar ai lalu dilulusakan oleh gurunya. Muyak bagagantian jar, 2 tahun sudah gantian ikam pulang jar lawan wali kelas berikutnya maharagu, aku muyak sudah naikakan. Jawaban ulangan dah isinya doa. Nya kada kawa menjawab sabuting-buting lalu berdoa, ya Allah ya Tuhanku lulusakan nang mudah-mudahan. Isinya itu banar ai. Saban butingan kah bilanya ulangan isinya doa. Pina hibak jua pang panjang, mau pahabisan macam-macam. Ya Allah ya Tuhanku itu aja isinya tuh. Kasian nih ulun. Kasian urang tuha ulun maungkusi saling lawasan nang kaya itu pang jadi guru asa maras jua membaca itu nah. Cerdas itu syaratnya, imbah itu rajin belajar pulang, zakaun, semangatnya tinggi, wa hirsun. Ini ada syarat mangulir belajar bilang pambabal kada pendapatan, pangulir pulang, ya, rajin bolos pulang. Lalu kena jadi ustad jua wahini sudah parasa tuh. Ya kada apa-apa pang, boleh aja jadi khotbah tadi, cuma jangan merasa urang apalagi sombong pulang, kaya itu maksudnya tadi tuh. Seandainya alim aja tadi kada boleh merasa sombong, kada boleh. Urang alim itu tawadu. Haji Arifin ujar julak, ujar ini julak ulun nah. Ujar guru, ujar guru di Sakumpul tuh. Haji Arifin itu sifat istimewanya tawadu. Itu tuh ciri dasar urang alim gitu tuh. Satu-satunya kata-kata pujian guru nang ulun tahu tuh. An lawan almarhum julak ulun. Haji Arifin tuh tawadu. Wali tuh jar guru kaya itu pulang tuh, dua buting tuh. Wali Allah Ta'ala tuh. Sifat utamanya tawadu. An kaitunya dasar, amunnya dasar bujur alim gitu tah. Urangnya tawadu. An ini tadi alim kada, sombong ha pulang. Handak minta hormati. Nah, itu berbahaya banar tuh. Jadi caranya tadi napa nah? Ini qadirun ini tadi nah, nang utama banar tuh. Nasab lebih mudah banar maulah kita sombong. Aku katurunan mulia, ikam kada tahu. Kami ini berataan, aku ini katurunan mulia mulai padatuan. Sombong itu kada masuk surga. Padatuannya masuk surga, saurang kada. Hati-hati banar tah. Baik tawadu aja. Urang-urang nang masuk surga itu urang-urang tawadu. Ada bahari lah urang ahli maksiat. Cuma ini jangan sampai kena maulah pian jadi ahli maksiat nih kisah ini nih lah. Urang ahli maksiat di Bani Israel sampai inya itu dikenal paling jahat di seluruh Bani Israel. Gelarnya Khali Bani Israel. Artinya tadi urang paling jahat dari Bani Israel. Khali. Kemudian ada pulang saikung urang nang paling rajin baibadat. Nah, lalu disebut abid Bani Israel gelarnya tuh. Jadi saikung khali atau fasik Bani Israel, nang saikungnya abid Bani Israel. Dua orang ini bertolak belakang 180 derajat. Nang ini paling katuju maksiat, nang ini paling katuju ibadah. Pada satu hari batamuan di jalan, kada sengaja. Lalu nang ini beparak, malihat nang ada duduk di situ, nang abid ini, nang ahli ibadah, lalu diparakinya oleh nang ahli maksiat nih. Dah ini lalu bener ya malihat ada nang ini beparak. Napa niatnya beparak? Aku janya handak beparak kam merasanya nih, mudah-mudahan dapat barakatnya. Nah, berarti tawadu kalau ngarannya tuh, merendahakan, merasa aku jahat, inya baik, jadi aku nang jahatnya handak beparak lawan nang urang nang baik. Nah, lalu mudah-mudahan kena aku dapat barakatnya, barang takurang-kurang siksa, mudahan aja diampuni Allah Ta'ala, kaya itu harapannya. Ini urang nang ini, walau inya duduk di pinggir jalan, itu kada pernah kapanasan, karena kamana inya bajalan itu selalu dinaungi oleh awan. Itu karamatnya urang nang ahli ibadah tadi tuh. Nah, jadi waktu duduk di pinggir jalan itu inya apa ngarannya, dinaungi awan. Nah, lalu ini umpat ai benaung di situ jua handak baparak. Nah, belaluan aja ini timbul di dalam hati nang ini tadi, nah, kada pantas ini duduk baparak aku, apalagi ini awan ini menaungi karena ibadahku. Ini nang fasik ini handak jua umpat benaung di sini. Nah, kada sadar bahwa itu sombong ngarannya dah. Sombong itu. Lalu diusirnya, jauh ikam. Jangan baparak lawan aku. Nah, aku kada handak merusak, nah, merusak. An, maka bajauhlah nang ini. An, bajauh nang ini. Tiba-tiba aja Nabi di zaman itu, nah, kaya kisah nang tadi jua tuh, itu dapat wahyu daripada Allah, diperintah Allah malaikat untuk mendatangi Nabi di zaman itu. Ujar Allah, datangi nang badudua itu nah. Datangi nang badudua itu. Padahakan supaya mulailah mulai hari ini baibadat. Mulai hari ini ayu masing-masing mulai baibadat. Napa maksudnya? Karena nang maksiat itu seluruh dosanya sudah aku ampuni karena tawadunya tadi. Jadi bersih sudah, ayu sadang sudah baibadat. Nah, dan padahakan lawan nang ahli ibadah tadi, seluruh pahalanya sudah aku jatuhakan, kuhapusakan. Jadi inya kosong jua, amun handak masuk surga, mulailah baibadat. Nah, itu maksudnya tadi. Jadi dengan tawadunya maka menghabisakan seluruh dosa-dosanya. Tetapi dengan takaburnya nang ini menghabisakan seluruh amal ibadahnya. Jadi jaka kaya urang main sama-sama kosong-kosong. Ayo mulailah berlomba. Nah, kaya itu. An, bahkan di dalam satu riwayat disebutkan bahwasanya ketika ini bajalan, nang si fasik tadi bajalan, diusir oleh nang si abid ini, itu inya diiringi oleh awan dan si abid itu sakarang kapanasan. An, jadi artinya napa? Diberikan Allah kalabihan karamat tu dipindah kepada orang nang tawadu ini. An, ini sakadar penjelasan daripada kita tah. Jangan manuruti maksiat, nu kaya itu aku maksiat jua supaya tawadu. Jangan. Kita mahandaki tatap baibadah, tatap beilmu, tapi tawadu. Jadi lalu penjelasannya kan kaya itu, urang baibadat amunnya tawadu pang kaya apa? Inilah nang dikahandaki sebenarnya. Urang nang beilmu tapi tawadu kaya apa? Inilah nang dikahandaki sebenarnya. An, jadi kita itu supaya tawadu itu tadi itu salah satu daripada amalan kudrat atau amalan qadirun. Jadi tawadu, jangan takabur, kemudian banyak takutan lawan Allah, besar harapan lawan Allah, ya kalau lah. Nah, ini jadi ada khauf, ada raja, ada tawadu, itu nang baik-baiknya tah. Nang kada baiknya, nang kita buangi ngarannya napa tadi? Takabur. Nah, ada lagi urang takabur. Nah, ini hati-hati jua nih lah bibinian nih lah, terutama nih lah, maaf-maaf aja pang nih lah, cuma bagus nih ulun mamadahakan. Banyak jua urang takabur itu bil jamal ngarannya, dengan keelokan. Nah, ini jadi keelokan. Inya kan memperhatiakan, bibinian itu lebih memperhatiakan penampilan daripada lalakian, ya kalau lah. Nah, jadi hati-hati banar di situ kan. Maka ada aja kelebihan di mana-mana, tapi insya Allah ada aja kelebihan tuh. Makanya Siti Aisyah sendiri tuh pernah ditagur Nabi. Pernah ditagur Nabi. Kan cuma ini kada jadi masalah bagi Siti Aisyah, cuma pelajaran bagi nang lain tah. Kan melihat, ada melihat bibinian datang kaya itu tah. Itu Siti Aisyah tu ketika inya bulik, bibinian tadi memberi isyarat kaya itu tah. Napa ya, ulun kada tahu jua pang isyaratnya tah. Pokoknya jaka anu tuh randah banar orangnya tuh, indik banar kaya itu nah. Kaya ini kah, kaya apakah maanuakan tah? Marandahnya orangnya tah. Itu ditagur Nabi. Ujar Nabi, ikam sudah anu, bakukumur jar Nabi, ikam menggibah orang itu sudah. Nah, itu disuruh Nabi betobat kaya itu tah. An bahwa kadang-kadang tadi kita menilai orang itu daripada penampilan mudah banar kaya itu tuh. Jadi ketika kita ada kelebihan barang aja, balaluan kena mahinaakan lawan orang, mahinaakan itu bagian daripada takabur tadi. Misalnya aja ada putih kena lawan nang hirang, tinggi lawan nang randah, mancung lawan nang pesek, macam-macam aja lagi. Napa apakah lagi, nang langsing lawan nang gendut, lawan nang karempeng, barang aja, tapi nyatanya nang ideal lawan nang kurang ideal, ya kalo, macam-macam aja lagi tah. Nah, pokoknya hati-hati jua tah. Jangan sampai kecantikan, keelokan itu menyebabkan sombong. Mun bilang kaya artis saja balaluan, bilang kaya anu balaluan. Wah, pokoknya jagalah itu tadi tah. Jadi hati-hati jua di situ. Itu penyebab-penyebab sombong. Salah satunya adalah jamal ngarannya kaya itu. Arti sombong pulang tu lah, napa gerang arti sombong? Arti takabur, yaitu syaratnya itu musti membanding lawan orang lain. Amun lagi saurangan, itu ngarannya ujub. Nah, itu tah. Jadi pokoknya bila kita membanding lawan orang lain, lalu merasa diri kita lebih baik daripada orang itu, orang lebih rendah daripada kita, nah itu sombong. Jadi ya tadi, keelokan, kecantikan tadi mudah banar maulah sombong. Karena walaupun kadang-kadang seseorang nang cantik bertemu dengan nang lebih cantik, inya kada sombong. Tetapi kan kena ada standarnya tuh, ada nang di bawah inya. Nah, waktu di bawah inya itulah mudah banar sombong. Nah, sama aja tadi. Nang lain-lain, urang alim betamu nang alim lagi, kada mungkin kawa sombong. Tetapi bahayanya ketika bertamu nang kurang daripada ilmunya atau lawan urang jahil, mudah banar sombong. Kaya itulah satarusnya. Jadi tatap aja, karena nang lebih baik dari kita ada, tetapi nang lebih randah dari kita pun ada jua. Di situ hati-hati banar. Nah, nang hati-hatinya ni lawan urang nang kurang daripada kita di bidang apapun. Di bidang nasab tadi kurang daripada kita, hati-hati sombong. Di bidang, nah, kena harta, itu salah satu penyebab kesombongan jua tah. Nah, jadi bilanya kita batamu lawan urang nang fakir miskin, nang kurang hartanya daripada kita, mudah banar sombong. Penghasilan ikam berapa? Penghasilanku berapa? Nah, balaluan aja. Mun aku aja misalnya kada sampai sajuta sabulan, aku pang, pian pang, mun aku lebih 10 juta misalnya sabulan, bah, mudah banar sombong tah. Tapi amunnya batamuan lawan urang nang labih, kada sombong lagi kan, berapa aku, 10 sabulan, ikam pang, aku 50, jar urang, sunyi balaluan tah. Ini misal banar aja pang ulun lah. Cuma hati-hati tadi, ih, penghasilan 3 juta, batamu lawan nang tangah dua, sombong, kaya itu pang ya lah, hati-hati banar tah, jangan sampai harta kita, tamasuk aja galang ikam tuh berapa gram, no, kaya itu. Oh, ini sagram aja galangku nih, uma galang maka sagram. Lapisnya banar aja. Di dalamnya itu rantai sapida. Wuh, andihku ni sampai ka dalam-dalamnya emas, makanya andihku ni tangah 2 kilo. Sombong balaluan kaya itu tadi, itu sombong lawan harta. Macam-macam ai. Kandaraan, rumah, macam perhiasan tadi tah. Baharatan HP, ya kalo lah. HP ikam napa? Oh, andihku HP Cina. Ikam pang, oh, andihku apakah kaya itu tuh, sombongnya. Hati-hati banar tah. Kada masuk surga ini nang kita hatiakan tadi tuh ya kalo lah, gara-gara ini, jangan sampai gara-gara nang kaya ini lalu kita kada masuk surga. Rugi banar, masuk neraka artinya tah. Ujar ulama, lah ingatakan ulun berapa kali maulang-ulang ini nah. Ujar ulama, apabila ada kata-kata tuh la yadkhulul jannah, itu lebih menakutkan kata-kata Nabi tah daripada masuk neraka. Apabila Nabi mamadahakan kada masuk surga, itu lebih menakutkan daripada dipadahakan Nabi masuk neraka. Walau pahaman kita sama haja, bila kada masuk surga ti, iya masuk neraka. Tatapi ulama mamaham kada kaitu. Karena apabila kata-kata Nabi, masuk neraka, ujar Nabi, urang nang kaya ini, kaya ini, misalnya ta, lalu dimasukakan Allah ka neraka walau sahari, imbah itu dibangkit lalu dibuat ka surga, itu Nabi kada badusta, Nabi kada bakaramput. Tatapi apabila ujar Nabi kada masuk surga, itu apabila satu saat walau 100 tahun kamudian lalu dibuat ka surga, kan berarti Nabi bakaramput. Maka Nabi kada mungkin bakaramput. Jadi napa tadi arti menakutkan? Itu ada di situ isyarat ancaman bila kata-katanya kada masuk surga, bahwa itu alamat su'ul khatimah. Jadi hati-hati banar. Berarti salah satu penyebab su'ul khatimah itu adalah takabur. Takabur itu karena di ancamannya itu kada masuk surga. Jadi artinya ada kemungkinan besar urang nang sombong itu kaina sebelum mati imannya dicabut, lalu su'ul khatimah, mati kafir, lalu kekal di neraka. Itu pahamannya. Jadi makanya kita parlu banar berhati-hati banar, takabur ini parlu banar hati-hati. Kan karena penyebab takabur tadi saling banyakan. Nang zahir dan nang batin. Nang zahir itu minimal Imam Ghazali itu ada menyebutkan tujuh macam. Nang pertama ilmu tadi, nang kedua ibadah, nang ketiga nasab, nang keempat jamal, nang kelima mal. Mal itu napa? Jamal, nang ilau malnya aja, harta. Jamal itu keelokan, adapun mal itu harta. Kemudian nang keenam kuah. Kuah itu artinya lain kuah ketupat. Kekuatan. Nah, nya ada urang nang dengan kekuatannya, kekuatan di mana? Cuma tamasuk aja kaina keterampilan macam-macam tuh. Gancang kawa maangkat satum misalnya gitu. Sombong jua kaya itu tuh. Kekuatan di bidang napakah lagi tuh. Nah, ada beisian kehebatan tuh. Kemudian nang katujuh beisian pangikut. Nah, banyak pangikut. Itu tamasuk aja jabatan masuk di situ tuh. Ya kalau lah tamasuk tuan ulama nang banyak beisian murid itu kadang-kadang, atau kita beisian pondok, santrinya makin banyak. Itu penyebab-penyebab takabur. Hati-hati aja tuh. Atau jabatan masuk di situ tuh, karena kita misalnya aja camat nih, maaf aja, misal banar aja itu, itu bisa merasa sombong lawan pambakal. Nah, kaya itu karena pambakal bawahannya lebih banyak rakyat inya, tapi kena bupati harat lagi pulang pada camat, gubernur harat lagi. Kaya itulah seterusnya tuh, semakin tinggi semakin hebat. Dan kepala sekolah lebih tinggi daripada wali kelas. Ya kalau lah itu pokoknya jabatan-jabatan kaya itu memandang ke bawah itu, nah, itu hati-hati banar, jangan sampai baulah kita takabur. Itu aja maksudnya tuh. Jadi bagus aja tadi sebenarnya amunnya banyak, jaka kita beisian majelis taklim banyak nang manuntut ilmu, bagus, cuma jangan maulah sombong. Ini Allah Ta'ala nang hebat, ini umatnya Rasulullah, kita ini cuma khadamnya banar aja, pelayan banar aja, antakana tugas tukang bacaakan, tukang jelasakan di situ aja, kada menjamin bahwa kita lebih hebat daripada orang lain. Ngan jangan sampai ini tadi nang maulah kita rasa paling hebat, rasa sombong, rasa nang dan lain-lain gitu aja tuh. Kan kaina secara umum itu ngarannya ada kamalun wahmi. Kamalun wahmi itu kesempurnaan sangkaan banar aja. Karena sabujurnya nang sampurna bujur-bujur itu Allah. Tetapi kena ada kesempurnaan nang kada bujur tadi tuh, nang sebenarnya dari Allah jua, cuma dititip lawan kita. Nah, itu nang maulah kadang-kadang sombong, bagus suara pada orang lain, iya kalau lah ada beisian keterampilan, napakah tadi tuh bisa berakting, bisa berpuisi, bisa main ini, on juara badminton, juara main pingpong, asa hebat banar tuh, atau nyaman bilanya bemasak-masak, ya kalau lah. Atau terampil baulah-ulah rapi ulahannya, macam-macam ah. Sampai kisah Imam Ghazali jua ada tuh, ujar sidin, bancir papadaan bancir. Ya tuh saling sombongnya karena nang ini merasa aku lebih mirip lawan bibinian daripada ikam. Ikam suara ikam masih kadangaran lalakian lagi, coba munnya aku mirip kaya bibinian tu pang orang, ujar nang ini tuh. An rasa hebat aja sampai nang itu, nang sebenarnya itu bukan kelebihan gitu ta. Karena seharusnya kan kelebihan lelaki itu harus jantan, harus maskulin, harus napa ngarannya lagi, kada tahu jua ulun istilahnya ta. Ada ini malah kekurangan, tetapi ini kadang-kadang karena dianggap itu arti kamalun wahmi tadi ta. Kan sampai urang kan bingung berataan, ulun ada melihat di TV kah, di YouTube kah kaya itu tuh. Pokoknya lalakian tanganga nih, ada bibinian langkar banar kaya itu tuh. Bu, tanganga tuh pang berataan no. Liwar kaya bidadari modelnya tuh. Sakalinya jalan, jalannya aja nang kaya peragawati tuh. Sakali masuk ka anu, ka WC lalakian. Membuka cur ja bakamih balaluan, sakalinya bancir. Bakamih berdiri. Itu anu iklan bubuhan Thailand katuju banar baulah nang kaya itu. Cuman apa tadi itulah, bahwa kembaliakan, kembaliakan barataan itu lawan Allah, bukan kita. Bukan kita nang hebat, bahkan kita ini takutan. Ini tadi isinya nang di sini nah. Kita ini takutan seluruh nikmat-nikmat nang diberikan Allah tadi, diberi ilmu bukan untuk disombongakan. Diberi amal ibadah, taufik hidayah beribadat bukan untuk disombongakan, termasuk nang lain-lain. Jadi anggaplah itu sebagai nikmat. Jadi kalabihan-kalabihan itu nikmat nang harus disyukuri, bukan kalabihan nang disombongakan. Nah, kaya itu aja. Kebalikannya, nah kebalikannya ini nang penting nah, ini nang penting supaya kita itu tetap tawadu, itu nang pertama. Nah, napa garang arti tawadu? Tawadu itu supaya kita merasa urang lebih mulia daripada kita. Nah, kaya itu aja. Urang lebih mulia daripada kita. Kaya apa caranya aja? Caranya itu adalah baik sangka. Jadi lawan urang lain dah baik sangka, itu nang penting. Jadi boleh jadi anggap kita melihat urang maksiat kaya itu aja, itulah urang maksiat kaya itu, sementara kita tadi baibadat kaya itu. Nah, apa garang kaya itu tah caranya supaya kita lebih, urang itu lebih mulia daripada kita, kita menghormati. Kita baik sangka aja, boleh jadi satu saat inya kena betobat. Nah, amunnya inya sudah betobat, bang, inya kena diampuni Allah, boleh jadi kena derajatnya lebih tinggi daripada aku. Nah, jadi di situ lalu kita ampih merasa lebih baik daripada inya. Nah, atau bahkan sampai kena kita melihat urang kafir kaya itu tah. Kita nih Islam, sudah mengaji, hakun beribadat, bahkan maksiat dijauhi. Ada urang kafir nang kada tahu apa-apa. Tatap kita jangan sampai sombong, tatap kita disuruh tawadu. Kaya apa caranya? Baik sangka aja, boleh jadi kena urang itu satu saat mengucap dua kalimat syahadat, siapa tahu. Nah, yalah dapat taufik hidayah daripada Allah. Bisa aja asalnya kafir, tetapi kena di akhir hidupnya mati sebagai wali Allah Ta'ala. Kada tahu kita. Nah, walhasil jangan pernah mahinaakan, jangan pernah kita merendahkan orang lain, bahkan kita baik sangka lawan orang, tawadu. Nah, kemudian nang penting jua tadi itulah penyebab-penyebab takabur secara batin. Nah, itu tadi ada nang tujuh macam tadi, itu secara zahir ya kalau lah. Penyebab-penyebab takabur itu secara batin ini penting jua supaya kita jauhi. Nang pertama tadi, arti secara batin itu napa nah? Ada akhlak-akhlak di dalam hati nang parlu jua kita buangi, karena akhlak-akhlak nang kada baik inilah nang akan mengakibatkan, menimbulkan takabur, berbuah takabur. Nah, nang utama nomor satu daripada akhlak nang bisa menimbulkan takabur itu ya ujub. Jadi ujub itu adalah kada ingat bahwa kelebihan-kelebihan itu berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tadi sebabnya. Bedanya ujub lawan takabur, ujub itu kada membandingakan lawan siapa-siapa, cuma merasa diri saurang hebat karena ada kelebihan, aku alim atau aku ahli ibadah, aku ni katurunan mulia, aku ni sugih, aku pintar becari macam-macam, atau sakadar di muka carmen banar aja, oh hebat jua rupaku ini, oh kaya itu tuh. Artis kalah. Ujub ngarannya tah. Ujub itu bila batamu lawan urang lain nang kurang daripada saurang, berubahlah inya menjadi takabur. Nah, jadi amunnya kadada ujub, kadada takabur. Kaya itu sabujurannya tah. Jadi makanya kisah iblis tah. Kanapa makanya sampai takabur lawan Nabi Adam? Itu sebenarnya inya sudah ada penyakit di dalam hatinya itu ujub. Merasa dirinya hebat, merasa dirinya mulia, karena inya memang dasar kaya itu pang, dasar bujur diberi Allah kalabihan, cuma kada ingat bahwa ini kalabihan ini bukan dalil aku hebat, tetapi ini adalah Allah nang hebat nang mambari. Nah, itu nang inya kada ingat. Inya sudah sekian puluh ribu tahun pang baibadat sampai ditinggiakan dari asalnya di bumi, naik ke langit kasatu, langit kadua, sampai langit katujuh. Han, sampai ditampatakan di surga, di langit katujuh kaitu tah. Han, sampai kena diciptaakan Nabi Adam. Nabi Adam itu dari bahannya aja sudah kalah. Dari tanah. Ada inya dari api. Api itu kan tinggi darajatnya tuh, amun asal usulnya tuh, jaka bahasa kita tuh tatuha. Kan asalnya daripada nur lalu diciptaakan api, ya kalo lah, imbahnya daripada nur tuh jadi api tadahulu, kena hanyar angin, hanyar napa yo, hanyar banyu, hanyar tanah, ya kalo tanah tuh masuk pandudian diciptaakan kaitu. Nah, lalu dari situlah tadi tuh inya sombong, apalagi Nabi Adam kada disampat baibadat napa-apa pulang tuh, kada nang kaya inya. Nah, cuman penyebabnya tadi ujub di dalam dirinya iblis tuh sudah ada, lalu batamu urang nang dianggapnya rendah, lalu sombong, ya nang kada hakun sujud. Itu satu. Kemudian di antara penyebab sombong nang lain, akhlak nang bisa menimbulkan takabur, itu ngarannya al-hiqdu. Al-hiqdu itu bahasa kitanya dendam. Dendam itu pulang napa garang nang ngaran dendam? Dendam itu adalah marah yang tersembunyi dan tersimpan dalam waktu nang lawas. Nya kan kita sarik kadang-kadang, bilanya sarik tu bisa kita ucapakan atau kita lampiasakan. Bamamai balaluan, bisa dijantik talinganya, dipulas talinganya. Itu ngarannya dilampiasakan. Cuma kan rancak jua sarik tapi kada dilampiasakan. Panyababnya macam-macam, ada kada wani, ada rasa macam-macam. Itu nang tersimpan di dalam hati itu, ghadab tadi tuh, marah, itu berubah jadi al-hiqdu ngarannya. Jadi al-hiqdu tuh marah nang tersimpan. Nah, marah nang tersimpan ini bisa menimbulkan sombong. Nah, sombongnya itu napa? Sombongnya itu tadi ya tuh kita kada hakun merendahkan diri lawan orang itu, walau orang itu mempunyai kelebihan daripada kita. An contohnya aja kita sarik lawan urang alim, misalnya aja napa kah marganya tah. Padahal kita merasa aja aku ni jahil, tapi kada hakun kita mangaji umpat duduk di situ. Kanapa? Nah, karena aku sarik sudah lawan urang itu. Marga napakah? Wallahu a'lam kaitu. Jadi bisa tadi kan di arti di salah satu kenyataan akibat daripada orang sombong itu, yaitu inya kada mau menerima kebenaran daripada orang nang disombonginya tadi tah. Nah, jadi salah satunya misalnya orang kada hakun mangaji itu salah satunya inya karena benci. Tapi bisa jua penyebab nang kadua, nang katiga ngarannya hasad. Jadi tadi nang pertama al-ujub, nang kadua dendam, nang katiga hasad. Hasad itu bahasa kitanya dengki. Jadi hasad itu bahasa Indonesianya dengki. Dengki itu sebenarnya pulang modelnya kaya buah daripada dendam tadi. Jadi asalnya marah, marah itu berbuah dendam, dendam itu berbuah lagi. Jadi ini cucu, cucunya. Marah, sarik, itu beranak. Ngaran anaknya dendam, al-hiqdu. Bilanya beranak dendam, artinya tadi tasimpan di dalam lawas, kada terlampiaskan, lalu timbul satu akhlak nang lain ngarannya dendam. Dendam ini apabila sudah kalalawasan, inya beranak pulang. Nah, jadi bacucu jadinya nih, cucunya marah tadi nah. Ngarannya dengki. Dengki itu napa? Dengki itu mahandaki hilang nikmat daripada urang itu. Daripada urang nang didengkinya tadi, sarik banar, inya dapat nikmat kada katuju, bah berkeinginan mudahan hilang nikmatnya, barang aja napa-apa kah. Kemudian nang kadua, suka kalu hilang nikmat itu tadi, jadi sedih melihat urang dapat nikmat, suka ketika hilang nikmat. Itu arti dendam. Jadi sama ini, jadi sebagaimana tadi dendam itu menyebabkan sombong, kada hakun umpat mangaji atau dipadahi kada maasi tadi tah. An kada hakun sakadudukan. Kaya itulah jua urang nang dendam. Nah, cuma nang utama daripada berapa sudah tadi? Ujub, nang kadua dendam, nang katiga dengki, nang kaampat riya. Nang kaampat riya. Riya itu menghendaki manzilah, kedudukan, menghendaki kedudukan di sisi manusia. Menghendaki kedudukan di sisi manusia. Indah banar dianggap urang indah banar, kaliatan urang hina, kaytu tuh, handak tinggi derajat. Itu menyebabkan sombong. Jadi dari ria asalnya tadi tuh, dari ria itu berbuah sombong jua. Ya misalnya tadi, kanapa merasa aja seorang jahil tapi kada hakun umpat mengaji. Supan kena aku disambati urang. Nah, disambati urang, "Mau itu sekalinya aja umpat mengaji jua, maka bunyi tuan guru." Padahal kada kaya itu. Kita itu bilanya ada urang nang alim pada kita. Kita nih bilanya ada urang nang alim pada kita, suruh umpat mengaji makalahan kaytu tuh. Itu nang pertama dahulu tuh lah, nang pertama, pertama-tama dahulu. Kadada urang nang ilmunya sampurna barataan, walau saalim apapun, musti nang kada dikatahuinya lebih banyak daripada nang dikatahuinya. Nyata banar sudah, kita ni banyak nang kada tahu daripada nang tahu. Saalim-alimnya manusia dah, tatap nang kada dikatahui lebih banyak daripada nang dikatahui. Bahkan kita ni kada usah kaya itu aja nah, kumpulakan seluruh ilmu saduniaan nah, kumpulakan. Itu ujar tuh kaya satitik banyu di lautan dibanding dengan ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi artinya ilmu kita ini cuma sadikit banar, itu arti wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Jadi nang ngaran alim sabujur-bujurannya tuh Allah Ta'ala aja. Kan jadi artinya napa nah? Sepantasnya aja kalau kita masih mengaji. Cuma tadi apabila urang sudah sombong di hatinya, dan penyebabnya salah satunya ria tadi, ya kada hakun lagi mengaji, munnya sudah mulai bisa bebacaan sadikit, bisa mahutbah sadikit. Napa tadi gengsi, kena aku dipadahkan urang napa maka mengaji jua, apalagi ditambah sudah ria di situ, ada iri dengki pulang, ada ujub. Nah, makanya cari ilmu nang bermanfaat nah. Ilmu nang bermanfaat nang kakaya kita pelajari hari ini nih, insya Allah. Dan mudah-mudahan ilmu nang kita pelajari ini adalah termasuk daripada ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang maulah hati kita itu semakin tunduk, semakin tunduk. Dan lalu kaina kalaziman daripadanya itu lalu takutan kita lawan Allah sebagaimana kita baca di sini tadi nah. Nah, lalu banyak kita takutan lawan Allah karena Allah kuasa. Mudah banar inya handak mambulak-balik. Nabi aja kan berdoa, "Ya muqallibal qulub, ya Tuhan nang mambulak-balik hati manusia. Sabit qalbi ala dinika, tatapakan hati ulun ini atas agama Engkau, wa ala taatik, atas taat kepada Engkau." Ini pelajaran gasan kita aja. Urang nang wayah ini Islam nih, urang nang wayah ini beiman, amunnya Tuhan membalik hatinya bisa aja banyak kalau urang nang murtad. Nauzubillah. Urang nang hari ini taat bisa aja kalau dibalik Allah jadi ahli maksiat. Nauzubillah. An, kaya itu tuh. Jadi kita ini dasar lamah bujur-bujur, kita hati kita sendiri kada kita, bukan di tangan kita. Hati kita sendiri di dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang maha mambulak-balik. An, lalu di sinilah kita tatap takutan, tatapi sekaligus tatap berharap lawan Allah. An, mudah-mudahan Allah manatapakan hati kita, mudah-mudahan Allah manguatakan iman kita. An, mudahan Allah Ta'ala terus memuliakan diri kita, an, memelihara kita tetap di jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu artinya harap karena kesadaran bahwa kita ini lamah, nang kuasa cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya ia banyak takutnya kepada Tuhannya yang amat kuasa dan lagi besar pengharapannya kepada-Nya dengan memberi segala nikmat kebajikan pada-Nya. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari pada hari ini sekali lagi menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala taufik hidayah, kawa kita maamalakan ilmu nang diberikannya. Amin ya rabbal alamin.